Naga City Public Safety Office andam na para sa mga aktibidad gunya na Semana Santa. Emergency Operations Center sa indang pig-activate para sa mas mahigot na pagmantinir kan seguridad sa syudad. Uyan report. 100% nang nakaandam ang bilog na puwersa kan Public Safety Office. Katabangan iba pang ahensyas di gobyerno, siring kan Naga City Police Office, manungod sa pagtataong asistensya sin seguridad sa mga gigibuhong aktibidad sa syudad ni Naga durante kan Semana Santa. Sigun ki Rene Gumba, pamayo kanasambitan ng opisina, pig-activate na ninda an sa indang Emergency Operations Center sa ibong kan piglalauman na pagruso kan mga tao sa syudad. Katuwang taigdi, nakasuporta kami duman sa Naga City Police Office sa satuyang mga tanod sa mga barangay asin sa mga force multipliers na satuyang katuwang. Kaiba ni Gumba sa pagatubang sa media ang manibaybang division heads kan opisina na matutok sa mga lokal na turista na mapasiring sa syudad ngunyang panahonin Semana Santa. Pigasigurar man kay Nina Salvado ang mga resorts asin pasyaran sa syudad para sa publiko. So, arukan dati, a month ago kang March 7 to 13, nagkanda kita ng 7 days na refresher training sa basic first aid, basic life support, and basic rescue technique. Kung paano ang gigibuon kang si lifeguards, just in case may mishap doon sa swimming pool na binabantayan niya. Katakod kan gigibuhong religious activities pungo niya na aldaw hasta sa Domingo de Pascua. Tututukan maninda ang pagmanihar sa bulos kan trapiko sa syudad, urugnan mga mayor na tinampo na aagihan kan mga ikukondusir na foot procession. Para miantras na PSO personnel man muna ang mamando kan trapiko sa mga intersection na daing nagagana ang traffic lights. Ang arrangement okay na po. And ang nahiling lang duman na downside so si mga banderitas na kaipuhan i-coordinate po sa City Engineer's Office para maitaas. Taas po pag-aagi na kang prosesyon. So rota, okay na po, may arrangement na po ang kada parokya. Sa ibong kan pagruso kan mga deboto gikan sa manibaybang lugar, naglalao man ang lokal na gobyerno kan syudad na magiging salbado asin matuninong ang bilog na obserbasyon kan Semana Santa. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.